Sisäblikun tervitykset, arvostat valkosolentit. Ja tere tulemasta taas valkoise kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Reinut ja entiselt on Toomas minuga, kuigi ta vahepeal kadus meil ära. Võeti ta meie juurest korraks pildist ära, aga see ei tähenda seda, et Toomas meiega tagasi ei ole. Nii et tere tulemast tagasi eetrisse, Toomas. Tere. See oli selline asi, nagu soomlastel oli kunagi üks selline karakter nagu Nasse Onu. See oli üks joodikust kloon. Ja siis ta tegi kadumist riki ja kadus ise ka ära kolmeks päevaks. Ja lõpuks leidis ennast ühes hotelli toast ülesse. Just, umbes nii. Minul nii hullusti ei läinud muidugi. Just, aga sul jäi just hakkasid eelmises videos rääkima veel ühest väga põnevast teemast. Ja. See on minu jaoks kõige põnevam teema. See on minu enda jaoks ka põnev selles mõttes, et kuna ma vahepeal suhtlesin ühe sellise, kuidas öelda, ülemusega, kes midagi otsustab, kuna valgusolendid ei otsusta midagi, üks strateegilise asju, siis ma läksin kõrgemale. Leidsin sealt ühe ülemuse. Kuna sellel ülemusel ei olnud mulle mingisugust konkreetset ülesannet anda, siis ma mõtlesin, et hea küll, et ma lähen siukse inimese juurde, kes kindlasti otsustab ja ma otsustasin minna Bashar Serrani juurde, mis ei ole muidugi tema õige nimi, see on meie inimeste jaoks välja mõeldud, et me saaksime seda normaalselt hääldada. Mm-hmm. Ja tõepoolest ma läksingi sinna. Ma soovisin seda ja ma läksin sinna. Ma ise imestan, et ma tema selle jõu välja ära ei põlenud. Sellepärast, et kui ma sinna laeva juurde läksin, see on nagu muidugi laeva juures, see on nagu selline, see on rohkem juba planeet toidimoodi see asi. Siis ma nägin nagu, kus ümber olid sellised üks 7-8 nagu kuidas öelda kaitseliini või sellised mingid välja, millest ma siis vaikselt nagu läbi läksin. Eks? Ja kui ma hakkasin sinna juurde jõudma, siis ma tegin jällegi selle universaalse liigutuse. Ma näitsin lihtsalt tühja käsi. Kõik saavad aru, et ma olen rahus ja mul ei ole relva. Just. Ja siis tõepoolest me kohtusime temaga ühes ruumis. No, seda ruumiks nimetada, see on nagu väga, väga selline nadi sõna selle jaoks. See oli nagu tohutu ruum. Ma pakun välja, et see lagi oli kuskil viienda korruse kõrgusel. Metsik selline, ma ei tea, kas see on, ma vaatan, et kabinet oli, aga võibolla see oli sõike mingi vastuvõttu ruum, ma ei tea. Ja siis kõik on valge, mingituguste disaini elementidega, mingid augud, mingisuguseid nurki ei ole, kõik on nagu ümmargune selline väga vinge. Aga noh, muidugi tema, ja tõepoolest ta on humanoid, ta on eledate juustega, nii nagu seal ka loo joonistatakse kuskil, kui te kuulete YouTube'ist näiteks mõnda videot või tema kanaldust, siis ta ütles, et küll, et kuule sina oled küll ikka julge mees, tuled niimoodi robinal sisse siia, aga ma ei tea selles mõttes, et ilmselt mul ei ole, ma käisin ju valgusolendide laevas mitu korda, ilmselt mul ei midagi, mingid koodid on kuskil külge jäänud, et noh, muidu ma oleks seal raudselt ära kõrbenud nagu mingisugune meeskuriit seal pärinud. Ja siis me rääkisime temaga sel teemal, et mul on nagu, noh, valged paretid möllavad siin maa peal, aga miks minul on igav, eks? Ma tahaks ka jõudu katsuda ja abiks olla ja siis nii-öelda oma sõpruga midagi teha. Tema ütles, et hea küll, et vaata, näitas mulle sealt ekraani peal oli nagu mingisugune, nagu kitsas ekraan oli selline, seal peal oli üks koht, ütles, et näe, mine sinna, võta oma sõbrad kaasa, mine sinna. Ja siis ta andis mulle kaasa ühe sellise, mitte on ekraani peal ka, no, umbes mingisuguse väikse kuhu. Ütles, et ilma selleta läheb sul raskeks. Mingi julja siis, jah? No mingi väike nagu mingi pooltes sentimeetrit, nagu tundus nagu oleks nagu mingi kivi, nagu lihvitud. Ja panin selle omale taskusse, tulin tulema. Kogusin sõbrad kokku,
umbes 400 ja läksime siis sinna nii-öelda koordinaadile, kus ta näitas. Ja seal oli selline nagu mäekülg, me läksime sellest mäeküljest ülesse ja läksime teise poole mäge ja me nägime seal taga oli selline suur lai org. Ja see suur lai org oli täis ahronte. Neid oli, ma pakun välja, suur särgus 10,000, eks ju. Aga me oleme 400. See on, mida teha? Osad hakkasid juba meie poole tulema, sõbrad võtsid need kuidagi maha, aga no, mõtlesin, et, kuidat, et see on ikka liiga ebavõrdne nii-öelda suhe. Ja vajutasin seda nuppu, ma ei teanud, mida see teeb, sest Astaar ei öelnud mulle, mida see nupp teeb. Ja siis kõigi meie üle tuli selline kaitse, selline nagu kaitse, jõuväli tuli sellest. Okei, okay, sellest kõigi. Selle jõuväljaga läksime edasi. Aega ajalt tõssime niimoodi serva ülesse ja sõbrad tõmbasid seal tüüpidel jalad alt ära, aga need olid ju vihased, suured, nad on ju mingi, ma ei tea, 6-7 meetrit kõrged möirgasid seal, ikka täitsa õudne oli. Ja siis ma mõtlesin, et see on nagu aja küsimus, kui keegi taipab võtta sellest alt kinni ja tõmmata selle ülesse see nii-öelda kate või ma ei tea, kuidagi ühesõnaga mul täis mõte, et kui me niimoodi jätkame, esiteks see läheb kõvasti aega ja teiseks mingisugusel hetkel meie kaitse, kas siis purustatakse või ühesõnaga me jääme selle ilma, siis ei ole enam üldse lõbus. Võtsin siis kätte ja tõmbasin alla sellise, ma nimetan seda betooniks ja siis ütleme nii, et noh, võibolla 1000 jäi järele, 10. 10,000, okei. Okay. Ja, okay. Ja siis ma muidugi võtsin kaitse maha, siis on juba niimoodi 1-2 ja siis sõbrad märatsesid seal, võitlesid ja siis noh, nendele selline action hästi meeldib. Kuidugi ma oleks võinud ju üksipäini kõik need ära hävitada sealt, aga noh, sõpru tuleb ka hoida. Aga muidugi jah, ka tõesti peab ütlema, et üks sõber sai ka surma seal. Aga noh, midagi teha ei ole, see on sõda. Ei ole lastaias. Ka lastaias. Aga siis pärast me tulime otse tagasi, mitte enam sinna, ma ei lenda Astaari juurde, vaid me tulime otse tagasi sinna. Ja siis saime nii-öelda platsi puhtaks. Ma pärast betooniga nii-öelda koristasin ka laibad ära veel ja siis tänasin oma sõpru loomulikult tehtud tubli töö eest. Nemad ise olid ka väga rahul sellega. Ja siis avaldasin kaastunnet sellele hukkunud. Ütlesin, et öelge edasi minu poolt kaastunne tema pereliikme. Ja siis ja sellega ma usun, et meie kõigi inimeste poolt. Et siis oli nüüd, see oli üleile. Üleile ma läksin uuesti tema juurde. Astaari juurde. Astaari juurde, jah. Siis ma, tal ei olnud mulle otseselt anda ülesannet sellist, ütles, et praegu ei ole, no. Mõtlesin, et kuule, et noh, mis ma sama istun siin, et taks teha midagi. See teame, ma hoian siin tõhe ükste erilise ülesannete jaoks. See noh, ma olin nii meelitatud. Siis me rääkisime tema laeva mahuks korraga 5 miljonit inimest. Et noh, praegust on tal seal nii-öelda omad inimesed, umbes 1,200,000 on, noh, palju kui Eestis. Umbes Eestis, just. On praegusel hetkel, aga mahuks veel 5 miljonit sinna. Okei. Okay. Metsik. Aga jah, et selline seiklus, aga ma usun, et meil tuleb neid seiklusi veel. Ma usun ka. Kui meile räägitakse, noh, kinnitada, ma seda ei saa, üle ei ole lugenud, et meil on veel astraalolendeid, on miljardeid. No siis ma usun, et peaks tegevust jätkuma. Kui kõik läheb ilusti, aga miks me ei peaks minema, siis mina olen varsti töötuks. Ongi tore, saab puhata ja mängida. Kõik need miljard maha
notitakse ja ära kaovad, siis mina olen töötuks. Küll me su rakendame kuidagi. Ja, kuidagi, jah. Hakkan piirma järgi käib. Just, mannerguga. Et oleks põnevam. Ja. Ja, selline tore asi oli ja siis ma ütlen ausalt, et kui isegi võibolla mingi paar kuud tagasi keegi oleks mulle rääkinud, et ma kohtun sükse selda olendiga, siis ma ei oleks uskunud. Aga näed, nii see on. Et selles mõttes nagu kõigile teistele, kes ka tegelevad vaimsete asjadega, mitte midagi pole võimatud. Kõik on võimalik. Just. Võin omalt kogemusest kinnitada, jah, on võimalik. Nii et vägev. Väga vahva. Aga küllab me varsti kuuleme sinust jälle, sinu tegemistest tegemist. Ja seniks mine puhka natukene. Mine tubi. Et meie näeme sinuga ilmselt õige pea juba Valguse kanalil kõikide teistega, nii et kohtumiseni armsad inimesed. Nägemist.